Баззадтӕн мӕ бабушкӕимӕ, нӕ? Ӕмӕ хӕст ардӕм куы схӕццӕ и, иунӕг комнат нын уыдис Дашковы. Уый дӕр хъӕдӕй конд, зӕхбын. Ӕмӕ хӕст ардӕм куы схӕццӕ, Дашков уыдыс немыц. Сагъӕвӕрдтӕ кодтой штаб, се штабтӕ уыдысты ӕмӕ иу заман мӕ фыды мадмӕ колхозы куыста адӕй, звеноводӕй. Уыдис знаменитый колхозник. Ӕххуыс сын кодтон куыстыты мидӕг, хӕдзары мидӕг. Цы мӕ бон уыд, уый кодтон, цумагӕнӕг ӕз уыдтӕн. Тридцать азы Калинины фарны хъӕумӕ мӕ Калинин йӕ риуыл орден бакодта. Ахӕм передав уыди мӕ фыдымад. Хӕсты зӕрдӕмӕ колхозӕй мӕнӕутӕттӕ райста ӕмӕ агъуысты дуар афтӕ къуымы голстӕ стабиламад. Ме дӕр бацыди руминаг салдат ӕмӕ рудзынгӕфты бары. Ме мӕ фыдымад федта, мӕ фыдымад хъӕдтӕ хуыди. Мӕ размӕ йе хсӕрфарс гӕрах кодта. Мемӕ автомат фӕдардта. Салдат. Мӕ фале немыцаг афицер лӕууы, дӕргъӕй дӕр ма мӕ фӕхъӕр кодта. Мӕ кодта, уыцы мин сдзӕрбӕ кодта. Федта мӕ ацы руминаг амардта мӕ фыдмӕ. Хъуамӕ скъоламӕ баззайын 41 азы. Мӕ хӕстӕг нӕм уыди, мӕ 43-й бацыдтӕн. Ӕмӕ ӕз первитӕй сразу третитӕм бахызтӕн, афтӕ ахуыр кодтон. Мӕ фондз класс дӕр нӕ фӕдӕн ӕххӕст, афтӕмӕй ме скъола ныууагътон мӕ 47 азы колхозмӕ бацыдтӕн кусынмӕ. Мӕ кӕрчыты фермер тазы фӕхъахъхъӕдтон. Немыц ардӕм куы рбацыд, уӕд Токатӕ иу хӕдзармӕ уыдонмӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ сӕ цӕхӕрадоны кӕрон афтӕ бынӕй та ӕрхъуыды дон цыдис. Мӕ йом акъопп скъахтам, чындзыр акъопп. Ӕмӕ йом цалдӕр хӕдзары йом цардыстӕм. Мӕнӕ уӕд немыц ӕрбацыдысты ӕхсӕвы 12 сахатыл. Мӕнӕ сыстын кодтой ӕмӕ нӕ тардтой Кабардамӕ. Ӕмӕ через степь Лашковӕй Кабардамӕ Верхний Курп, стӕй Нижний Курп дыууӕ хъӕуы. Ӕмӕ нӕ уым быдырты-быдырты 6 километры фӕцӕйкодтой. Ӕмӕ самолет ӕрбатахти рамӕ ӕмӕ ӕрбамбит кодта. Мӕ дзы хъазыдис афтӕ бомбӕйӕдӕй. Махӕй ничи не фӕци. Мӕ немӕ зӕронд ус дӕр ма, зӕронд ус дӕр ма дзы ныххаудта дзыхъхъы. Нӕхиуӕттӕ куы рбацыдысты мӕ сӕ куы тардтой, уӕд адон спет нал сты, адон хъуамӕ ӕхсӕймаг кодтаиккой. Мӕ адонмӕ цыдӕриддӕр немыцмӕ документтӕ уыди гӕххӕттӕй дзаумайӕ. Кусгӕ сӕ скодтой мӕ сыл арт бандзӕрстой мӕ дзы обоймӕ гилдзтӕ бакалдтой, цӕмӕй дзы мачи мацы раскъӕфтаид. Мах пъолы бынтӕ бабырын кодтой, афтӕмӕй ӕрвӕстыстӕм. Мӕ уырдыгӕй уӕд фӕстӕмӕ нӕхимӕ слыгъдыстӕм. Мӕ уыйас хӕцӕнгарз баззад, уыйас. Лашкофы танкӕтӕ, сармадзантӕ ӕмӕ йедтӕ баныгӕдтой, бомбӕтӕ йедтӕ. Мӕнмӕ уыди дыууӕ пистолеты, тытӕтӕ, иу бельгийский маузер. Уыдӕттӕ мӕм уыдысты. Мӕ фыд куы ссыди, уӕд сӕ куы федта, уӕд мын сӕ бахатыр кӕнын туалеты ныппӕрста. Похоронкӕтӕ сӕ нӕ хуыдтой, фӕлӕ сӕ хуыдтой марды гӕххӕтт ссыдисӕгы. Марды хабар куы ссыдис, уӕд рухсаг сӕ ӕмӕ хистӕ сын кодтой, стӕй сын-иу ингӕнтӕ дӕр скодтой, ӕвӕрд йӕ дзаумайы стӕй сӕвӕрдтой. Йе бирӕтӕ нал ссыдысты. Ӕрмах ӕрвадӕлтӕй Цомартатӕй 12 нал сыздӕхт хӕстӕй, цалдӕр ма дзы ссыди, ӕрмӕст мах мыггагӕй. Мӕхи ӕрхъуыды кӕ, Дашковы цастӕ ацыдис, ӕмӕ дзы бирӕтӕ фесӕфт. Ерсын Дашков федис памятник, мӕ йом сты иуылдӕр фыст.